បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នានៅពេលនេះខ្ញុំសូមបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីរបៀបនៃការបង្កើតម៉ាក្រូនៅក្នុងកម្មវិធី Word 2016បាទបាទរបៀបចងម៉ាក្រូមុននឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីរបៀបចងម៉ាក្រូខ្ញុំបាទសូមបញ្ជាក់បន្តិចថាមូលហេតុដែលយើងចងម៉ាក្រូនឹងគឺនៅក្នុងគោលបំណងដើម្បីជួយពន្លឿនទៅដល់ការវាយអត្ថបទរបស់យើងនឹងឲ្យកាន់តែលឿនជាងមុនទ្វេដងឧទាហរណ៍នៅក្នុងករណីដែលមានអក្សររបស់យើងមានពុំអក្សរច្រើនដោយដែលខ្ញុំបង្ហាញនេះបាទបាទឥឡូវឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំបង្កើតម៉ាក្រូចំនួន3បាទឥឡូវម៉ាក្រូទី1ខ្ញុំចងម៉ាក្រូដោយកំណត់ពុម្ពអក្សរជាប្រភេទអក្សរឆ្លាក់ហើយឈ្មោះរបស់វាខ្ញុំដាក់ថាជាខ្មែរខ្ញុំយកឈ្មោះពុម្ពអក្សរយកមកដាក់តែម្ដងបាទខ្មែរ OS មូលឡាយហើយទំហំរបស់វាខ្ញុំយក12ដោយកំណត់ shortcut key របស់វាខ្ញុំប្រើ control បូកលេខ1បាទបាទអនុវត្តទាំងអស់គ្នាគឺយើងចុចទៅលើ view menu បន្ទាប់មកចុចទៅលើ macro រួចចុចលើពាក្យថា record macro នៅត្រង់នេះគឺ macro name នេះគឺខ្ញុំវាយឈ្មោះរបស់ macro មកដោយសារខ្ញុំកំណត់ប្រភេទ macro នឹងដើម្បីវាយអក្សរឆ្លាក់អញ្ចឹងខ្ញុំដាក់មកខ្មែរ os មូល line បាទនេះគឺយើងយកពុំអក្សរឈ្មោះរបស់វាយកមកដាក់តែម្ដងសូមបញ្ជាក់ដែរថាឈ្មោះម៉ាក្រូនឹងគឺយើងអាចវាយអក្សរលេខលេខបានប៉ុន្តែហាមវាយដោយនិមិត្តសញ្ញាឬក៏លេខសុទ្ធហើយនឹងហាមដក clear បាទបន្ទាប់មកយើងចុចទៅលើរូប keyboard នេះមករួចយើងធ្វើការកំណត់ shortcut key របស់វាគឺ control បូកលេខ1បាទនៅត្រង់កន្លែង new shortcut key យើងចុច control និងលេខ1ឲ្យជាប់មកនៅលើ keyboard បាទគឺបញ្ចេញដូចនេះឯងមិនមករួចចុចលើប៊ូតុងអសាញចុចប៊ូតុង close បន្ទាប់មកយើងធ្វើការកំណត់នៅពុម្ពអក្សរគឺយើងចុចនៅត្រង់នេះបាទគឺនៅត្រង់ home បន្ទាប់មក font ហើយយើងចុចនៅត្រង់សញ្ញាព្រួញកន្លែងនេះដើម្បីកំណត់ពុម្ពអក្សរនៅត្រង់កន្លែងនេះគឺយើងរើសពុម្ពអក្សររបស់យើងជាប្រភេទខ្មែរ OS មូលឡាយមកឈ្មោះពុម្ពអក្សររបស់យើងមានដក clear បាទបន្ទាប់មកទំហំរបស់វាគឺយើងយកទំហំ12បាទនេះឈ្មោះ font អានេះយក regular អានេះទំហំយក12បន្ទាប់មកចុចលើប៊ូតុង OK បន្ទាប់មកដើម្បីបញ្ចប់ការចងម៉ាក្រូរបស់យើងគឺយើងចុចទៅលើ view menu ម្ដងទៀតរួចចុចទៅលើម៉ាក្រូរួចចុចលើពាក្យថា stop recording ជាការស្រេចបាទយើងធ្វើអនុវត្តប៉ុណ្្នឹងហើយគឺការចងម៉ាក្រូជាប្រភេទពុម្ពអក្សរឆ្លាក់ហ្នឹងគឺបញ្ចប់ហើយបន្ទាប់មកខ្ញុំបង្កើតម៉ាក្រូមួយទៀតដោយកំណត់ជាពុម្ពអក្សរខ្មែរដែរតែជាអក្សរធម្មតាដោយខ្ញុំដាក់ឈ្មោះវាគឺខ្មែរ OS ស៊ីមរៀបខ្ញុំកំណត់ទំហំវា12ហើយ shortcut key របស់វាគឺខ្ញុំប្រើ control បូកឲ្យលេខ2បាទបាទអញ្ចឹងយើងបង្កើតម៉ាក្រូនេះមួយទៀតមកគឺអនុវត្តដដែលដដែលទេបាទនេះបងប្អូនចុចទៅលើ view menu បន្ទាប់មកម៉ាក្រូបន្ទាប់មក record ម៉ាក្រូនៅត្រង់ម៉ាក្រូ name គឺយើងដាក់ឈ្មោះឲ្យដូចនៅអ្វីដែលយើងសរសេរនេះមកគឺខ្មែរ OS ស៊ីមរៀបអានេះខ្មែរ OS ស៊ីមរៀបចុចលើរូប keyboard បន្ទាប់មក shortcut key របស់វាគឺយើងកំណត់ឲ្យវាគឺ control បូកលេខ2បាទ control បូកលេខ2ចុចសាយចុច close បន្ទាប់មកយើងទៅកំណត់ font គឺ home បន្ទាប់មកត្រង់ font យើងចុចសញ្ញាព្រួញនេះ
hay dương đồ phone mới cứ dương đã Khmer OS sim riệp hay tầm hôm bảo vệ dương dương đọc pì bà này regular tầm hôm đọc pì rồi bảo ok tầm bay mà chop chạy bình nhung đoàn tiết macro tới stop recording bật top mà tiết khi mình được một cái macro mới tiết đôi cầm nắp bung một số chia bật hết à sao ăn lên mà đòn chỉ tu tớ bung một số bị sao ăn lấy cái tên tập ra font là số Times New Roman tầm hôm bảo vệ hình như đọc bí hơi sọt khát khi bảo vệ hình như control lịch bày bà xong mơ bị cả anh vật đang ở kia đã đây thế cứ bong phôn chỉnh chẳng má vì nhú macro record macro top má macro ném nhập đại chung hồi bé cứ tham nhú roman đại chung hồi đôi tờ vay để dừng cập nhật màu ham đọc clear ham brand mình nhập xem xét ham pra lịch sập bà tập máy chạy lên tổng keyboard rồi sát khát khi bảo viết cái dân chạy control bộ lịch bày và tập máy chạy lên tổng ở sáng chạy bộ tổng close rồi dân thuốc ca cầm nặt phone này về nó trong bộ ấp này cái dân nì chơi rơi phone chia bộ phép tham như rồi mến tầm hôm đập với rồi chưa lá tầm hôm đập với rút dừng chạy lơ button ok bật top máu dừng bật chọc với máu với nhú macro hay stop recording phần này cứ dừng bật cả ban macro chùm nút bay tìm mũi cứ dừng macro đập bay cầm nát từ lớp bùm mà sọt chlát thì phí macro cầm nát từ lớp bùm mà sọt thoa mặt đá chia bật hệ phone khmai OS sim riếp hay nâng tìm bay cứ dừng bật cả macro đập bay cầm nát từ lớp bùm chia à sao ông lê ba nó bê đầy dừng bật cả hai dừng thật thương mai tiệt bất tập máu dưng chấp đam thưa ca anh vật nó không ca vì tập bật bao dưng cứ dưng tới đặt sủng khánh từ lỡ sọt khát khi tới chăm sọt khát khi nè bạn chứ ba tim mũi cứ dưng còn là chạy control bộ luyện mũi máu cứ đầm bay về tránh chia só ở só chạy bà ở lỡ ti ho nhưng chơi control bộ luyện mũi bắt tay bóng phôi tới chăm thế nó trăng cầm cầm nít dưng tới rơ keyboard chia bị sạc máy sân bà vô chia bộ phết cắt lại má ta ở só để dưng vì nâng vì tránh tới từ tam ca cầm nọt bao dưng đại ọt cam vị thế này, phá, sầm ráp, vi ấy, hát thập bọt, bà này, bóng phôn select lơ vi máu, bắt đầu máu dừng chạy từ lơ hôm, rút bóng phôn bật cái lại này, thà ta, ở vay để việc bằng hai nữa cái lại nữa, việc đối tên nó ở vay để dừng cầm nát nó cái lại này đã ọt, bà sân chuyện đối, miền này thế macro được bao dừng đâm ná cá, mười rồi phe rồi tạm đoàn bà, chắn cứ trâu hơi này, phôn là so bao dừng cứ khmer em mua lấy tầm hôm đập pì bà, bắt đầu mà tiết kim trong về sọt thầm đá, đập bay về sọt thầm đá cứ kim cầm nát sọt khát khi bảo vệ control lịch pì bà, giống như chơi control lấy lịch pì máu hay dùng về sọ, về miền phía nghe sùi, không kè sắc sai chẳng từ, chẳng một phần lại lơ về máu tá phần là sọ bảo vệ nó đôi chiều vậy để dùng cầm nát thì ọt hết, chỉ một bảo vệ cứ cầm OS sim riết tầm hôm đập pì bà. Bà này cứ khmer OS sim riếp tùm hôm đọc bì bất chết trầm trờ và tọa mặt tiết macro lịch bấy cứ nhìn chơi control bộ lịch bấy máu vay chìa sọ ong lê hay tùm hôm viết đọc bì chung mục bảo viết cứ tham như rồi mình bất tế nè thằng ốc nê ta chăm thè macro tì bày bà dương nâng cứ bập hết bùm mà xó chìa sọ ong lê chẳng bóng phôn complete đô keyboard cái này đã chia keyboard phía xa ong lê bà đập bây dương đô keyboard thay bóng phôn chơi control bộ lịch bấy máu dương về sọ màu but it is easy to study hai bong phoun select mơ vi mao font bong vi chi prophet time new roman tum hum 12 dai ot bong phoun mơ nung lai lơ ne ne chi prophet time new roman tum hum 12 mien nei tha macro bos jeung kư damnar ka 100% srop mo veng ka chong macro nung kư bkaat lang dabei chuay samruol to dal ka vi atabat robos bong phôn tại ốc khnien ở căn tại lươn chừng muôn nó không cả này đá vì miên bông mà sọp xem khnien chỉ tràn